Ашьыжь шалагаз ахәыҷқәа иреилыркаауа аԥарда днахааханы амра ашәахәақәа ауада иҩнарԥхо иаарту аурок хацлыркит Есма Матуаԥҳа. Шәааи, аӡәаӡәала иаҳҳәап. Ашьыжь, ашьыжь, ашьыжь. Ибзиоуп. Ашьыжь, ашьыжь. Ибзиоуп даараӡа. Ашьыжь. Ибзиоуп. Анаҩс иаарту аурок иацҵан аԥсшәа ҳәашьа, уи аҭак аҟаҵашьа уҳәа аметодика ҿыц ала ахәыҷқәа ирызналгон арҵаҩы. Хәмаррак аҳасабала ашәҟәы иагәылоу аперсонажқәа Хьыбла ихәыҷы Ҷилхы иаархәан аԥсшәа ҳәашьеи аибадыршьеи длырҵон. Аԥсшәа еибашәҳәеи. Лыхьӡи? Хьыбла. Шьыжьбзиа. Ихьӡи? Шьыжьбзиа. Хәыҷы. Иаарту аурок аҽеиҩшамҭазы арҵага цхыраагӡа Хәыҷыҷа дҳарцәажәап иацу адиск аҿы акны ахәыҷқәа ашәа иаздырӡырҩит, анаҩс дара рхаҭақәа идлырҳәеит. Шьыжьбзиа, Хьыбла, исыхьӡуп Хьыбла, шьыжьбзиа, Хьыбла, исманаша бзиа. Аметодика ҿыц ала ишьақәгылаз иаарту аурок ахыркәшамҭаз арҵаҩы Хәыҷыҷеи Хьыблеи рсахьақәа ахәыҷқәа ирзылшеит, еиуеиԥшым аԥшшәқәа рыла иршәырц. Аҵыхәтәаны аурок хыркәшо ахәыҷқәеи арҵаҩи ирҵаз ажәақәа зегьы еиҭаргәаладыршәеит. Шьыжьбзиа. Шьыжьбзиа. Избаша бзиа. Избаша бзиа. Хьыбла соуп. Хьыбла соуп. Ԥшьышықәса ҵуеит Есма Матуаԥҳа азеиԥш бжьара аҵараиурҭа «Алашара» аҟны аԥсуа бызшәа арҵаҩыс аус луеижьҭеи. Лара ахәыҷқәа дырзааигәоуп, лҵаҩцәагьы рхатәы бызшәа агәыбылра адыркра дашьҭоуп. Иазгәаҭатәуп, лара раԥхьаӡа акәны ари аметодика ҿыц ала ахәыҷқәа аус шрыцылуа. Есма Матуаԥҳа ашәҟәы аиқәыршәашьеи излаҩу абызшәа шалылкаауа азгәалҭеит. Ҳәарада, актәи акласс абри ашкол аҿы сынтәа инаркны, ус аҩбатәи акласс инаркны акәын ишцоз, актәи акласс ирыдаҳгалоит, апрограмма иацаҳҵоит, абри ашәҟәала ҳақәныҟәаны абызшәа дҳарҵоит ҳәа ҳалагоит. Ахәыҷқәа даара иҟәыбҷан, исзыӡырҩуан, исҳәоз сыцырҳәон, излаз сара саӡәк сакәзар ҟалап уи збаз, аха излазбаз ала иргәаԥханы ирҳәон, иаҟаҳҵоз зегьы иргәаԥхон. Аԥсшәа тәым бызшәак аҳасабала арҵара алыршаразы ацхыраагӡа «Хәыҷыҷа дҳарцәажәап» аҿы аларҵәара заухьоу еиуеиԥшым аметодикақәа ахархәара рыман, иара убас аиқәыршәаҩцәа рхатә ԥышәагьы. Иара рзынархоуп хԥа-фба шықәса зхыҵуа абиԥара. Абызшәа зынӡа иззымдыруа. Ҿыц тәым бызшәак аҳасабала, иҿыцу атехнологиақәа рыла абызшәа нарыдгаланы, иара абри ибзианы иҭҵааны, иара уацәхьамҵыкәа иану алексика зегьынтәарак уздырҵар, ашкол аҭалара иазыҟанаҵоит. Аԥсшәа ззымдыруа ахәыҷқәа уи дырҵаразы еиқәыршәоу акомплект апрактикаҿы алҵшәақәа зеиԥшрахо агәаҭара ҳазыхиоуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Алҵшәа ҟалар иаҳбап, аамҭа цароуп, аметодика ҳахәаԥшырц азы, ҳагәылаԥшырц азы, иҵегьы иҭҵаатәуп, иахәаԥштәуп, аамҭа цар, ҩымз, хымз, ԥшьымз, насгьы ахәыҷқәа ирҵо-ирымҵо ҳбоит. Егьыс даара ибзианы еиқәыршәоуп ашәҟәы, арҵагатә шәҟәы, са исгәаԥхеит, уаанӡагьы избахьан, Гәылнара Ԥачлиаԥҳа иаҳлырбон, апрезентациа ҟалҵахьеит. Уи азы аманшәалара рзеиӷьасшьоит, агәабзиара, зегь раԥхьаӡа иақәныҟәаат аԥҟарақәа, ҿыц иалаҳгало, санэпидемстанциа антәи иаҳзаарышьҭыз убарҭ аԥҟарақәа ҳацныҟәароуп. Ахәыҷқәа ргәабзиара, арҵаҩцәа ргәабзиара ҳахьчароуп. Убриоуп ихадоу иахьатәи аамҭазы. «Хәыҷыҷа дҳарцәажәап» еиқәыршәоуп арҵагатә шәҟәи аусугатә тетради, ақьаад ҽыҭқәеи уҳәа рыла. Уи иацуп адискгьы. Иара еиқәдыршәеит арҵаҩцәа Гәылнара Ԥачлиаԥҳаи Џьихани Аҩӡԥҳаи. Арҵагатә комплект 2003 шықәса раахыс аус адулара мҩаԥысуан. Иахьазы иҟоуп алшара уи ала ахәыҷқәа аԥсшәа дырҵара. Ашәҟәы ҭыжьуп агәыҳалалратә фонд «Аԥсны аҿиара» ауаажәларратә фонд «Амшра» ацхыраарала. Лаура Каԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.